Leikashi ngasotnaobing, iwui meisum chānphei akhum kathummeili yangmida khalei nathum saikorali ringphā salām midalei. Aja hi COVID-19 hina maram sāda ayarwui eina mi ungda khalei hi chungsang mamandalei, aya chonthang mi khaungzanghaira, kala rāda khalei atamla ungki kaji chungkha leili fi. Ungmamanda khalei atam hitharan hili quarantine center hi ramramna kala government bingna ngarānmidalei. Government bingwuili ungpamhailaga ramramli chihokaung tharan, ithumna quarantine center hi kathāda ngarāndalei khala kaji hi yangsa. Aruihon kazāt hina maram sāda school makāla naoshinaobing chungkha ngasāmdalei. Atam hitharan ram hiwui primary school hili ungpingasakkhavai kala ungpamngasakkhavai athumwui vang ngarānmira. Hi ram hili leida khaleiya avāvabingna ngalang kazār kachot kayākha leisālala, athumwui ngalang chishothailaga ngarānmida khaleina. Hili ungpamkhavaibingwui vang apam hili toilet ngarānmira. Mathālāk eina masāmirarsālala, akhur chuilaga commode sangmiserlaga ngarānmiser kahaina. Aruirui classroom sāda khalei room hili athumli hili bed semsangmilaga hili pingasakki kajina, athumli hi ngarānmi mamandalei. Quarantine center hi apam hilimang maningla apam khangateitei, ram hiwui apam khangateitei kathumli ngarānmilei. Apam akhali mi chungna mapamngasakla, ngateiteida pamngasaksa jihaokida. Leikashiya ngasotnao, ramnao, ayarwui eina ungrāda khaleibing, nathumli ram hiwui mibingna honchingching eina hondalei kho. Kala nathumna kazāt phungphalungra kaji tuila maningna, kala maphungphalungra kajila mahāngpaimana. Nathumna hili kaung tharan nathumwui khavāt khangazan leilala hāngmilu. Ithumna yangsangmipaili yangsangmi ngachonki. Kha nathumna lumashanmi leishimida, ram hiwui kachot kala avāva hili sāmida khaleibing kachot phaningmida, athumwui kahāng khanganāmilāklu. Nathumwui ningkhān eina masālu kaji hi hāngngailāk haowa. Apam hi ramwui alungli khalei maningthuda kateokha tāmeida leida khalei school sāhaokida, hili tara ngarānmida khalei, hili electric current khuirāmida khaleiwui kasak problem chithāhao machukda khalei chungkha leidalei. Saikora hi phāphaiserna. Tara hi nathumna ngateida shichinngaiakha nathum vang special sālāk eina nathumwui shichinkhavai tara khongla ngarānmihaidalei. Chieina nathumna sāngasakngai nathum makapen leilala, ramwui mibinglila hānglaga ithum thāda kachā chi sākhuisa. Kala ithumwui khavāt chilila nathumna tommilu. Hili pamda khaleibingna kashap eina hotnāmilākdalei kho, ringphālāk eina ungrāsālu kaji hi ramnao saikorali hāngkashiphunna. Ithum saikorana government instruction mikahai, kala longnaobing, ramramwui awunga, kala VA bingna hānghai saikora chi mathālāk eina ngāklitlaga, chili khipākha chong makānda masāhaila, kazāt hiwui eina shimkhur khipākhalila wukkhanang ningchot mashokngasakkhavai, ithum saikora khokkha sāda nganingkalaga kazāt hili yuikhuilāksa kaji hi saikorali hāngkachiphunna. Ningshilāk haira. Arui i hi iram Lungshangli leida leiye. Iwui yāmguili leida khalei kiwui rong hi kha samthāmi jine. Kiwui rong hi iramli mathālāk eina khare, athei hi mathālāk eina matheiye. Aruiwui thāda September, October kathā chili kiwui hi mathālāk eina zāpaihaowe, aruihon hi matheiphok haire. Arong kaikhava matheiphok haire. Kaikhava awon wonfi. Chieina hibing hina awon wonkup chamailaga mathei than hi kati tina eina pamda khaleibing hi.